ndicela ningandivi wrong guys ne. It's not like ndi-perfect mina qala kule ndawo ndidleli kuyo and ndayazi laa nto le yafondini i-disorder ethile bu-chemical imbalance. It's not like abantwana babantu bazenzile but ayikhola mani mna I don't think ndi-matured enough for uba banentshebe. Ndisisinenqe somntu kaloku mna fondini ndiyo ndingamvusa ngo-good morning Harry Potter angavuka ekuseni kumze ndirole laa mastashi fondini ebetha ngala mabhovu kadala ithambo. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Iyafana nje naba baneza skin condition aba bamabalabala ufika umuntu ngathi ibox ye-long life. Nongayimenshini kaloku leyo mna especially kaSixabeni ubushawutisa into engapheliyo apho ungapheli uba ngumabala noise kum. But ke wethu guys umuntu operfect apha kulo mhlaba makaphakama amephaa kwipulpit asixelele uba yena yedwa wenze njani. Ningalibali igazi nge-27 kaJulayi sisegugu lethu eTees Lounge phethe umavusana phaa yovusa i-Olake ibe nguKhaya Mdaka noKinen. Andifuni noyibiza ke isename kaMjita ingandibhida ibe ikritsi yespaza. Ndiyamazi uBramos lo uculayo wakhiwe ngathi ndim mncinci ngapha mkhulu ngapha akanalo ne-ezi but ke asikho lapho namhlanje guys.